Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah, huhaholongi do hasongjongan ni bang bagasmu, dohot hasonggopan ni hamulyomu. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, di papatar hodo diri marhite-hite hatami, nong doho dohami di halomohon roham, marhite sian panesami, di dosanami, atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangihon hami, suara ni anakmu, jala asa hujalo kami todi porbadia, marhite-hite anak hakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kapuji Tuhan. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion imasian Rom bidu 14 ayat 10 sia. Dibaini tayahima natau pada mehon jala pauli uliho kita sama hita ido sahatna atong rap mangidogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Tatopotima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami, hujohami dogoarmu na badiai, ala na targogot hami marningot dosa nami, sai marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na gabejolma ala ni hami,
namate jalan porbadia, amin. Baga-baga ni dibata taringo tu hasesaan ni dosa, ala ni pangalosiota do ubay alai dipasangap akka si pelebe guido de bata, alani asini rohana, songon nauk tarsurat, alani ido pujioku ho, di tonga-tonga ni akka si pelebegu, jala ede honokku maguarmu. Jala dina asing muse, puji hamu matu hakirimoni tuhamu, ragam ni halalas ni roha doho dame, di bagasan hapor seaon, asalam sumurung hamu, marpakirimon, pinargogoan ni todi porbadia, ido sahatna, martua do angkana tumangihon hata ni debata, jala nau piopsa, amin, tapuji matu hata marede mahita.
saha tidakko maha porseautai songon nahina tidakko ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suhatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sia todi porbadia adorang sokabubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal lo iwana di hao pinor silang na tua tubanua torudung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hondul tu siamu ni debata Jehovah amanai parguguna sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondo porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot de hasisaan di dosa dohot di hatain na mandok mula mangulu do sogo dag ni halak naung mate dohot di hangoluan na surasuda. Amin. Tabigi majo tikting namasa di tonga-tonga ni huriata. Tikting nama ragam di huriata HKBP Cinta Damai. Naparjolo goar ni minggu dohot topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias dohot topik ni minggu Jehovah mangalehon hadameon. Napaduahon Parhobas Partangyangan Pamuhai Rabu 20 Januari 2026. Napatuluhon acara dohot Parhobas Minggu Septuagesima sada Februari 2026. Dohot Parhobas ibadah sekolah Minggu Septuagesima sada Februari 2026. Paupaton ayat harian sian 26 Januari sahat turodi 31 Januari 2026 Boy Mataida di acara naung adong di tangat tabi. Napalimahon sosial huria. Di minggu naro sada Februari 2026 pasahat sosial huria dohita songod dalatta mangurupi dongatta na di bagasan parsahiton. Tapasahat mahi di bagasan lasni roha tupoti na pinarade ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguan. Paunopon Partangyangan Pamuhai. Di hari Rabu 20 Januari 2026 mamuka sian pukul 20 WIB di Patupa Huriat Tado Partangyangan Pamuhai di Gereja Taon songon patujolo ni Partangyangan sektor Ria Mahita Madohoti Partangyangani. Papituhon ulaon paborhaton mangula di tahun 2026. Di hari Minggu naro sada Februari 2026 di Patupa Huriat Tado ulaon paborhaton mangula manangnya koboni pangulaon di tahun 2026 dung sidung pilihan paduahon. Laos pasahaton ni huria do secara simbolis celengan aek satetek janji iman tuganup sektor marhiti parhalado ni huriatta ditolu parmingguon ima pukul 6 pukul lalu dohot pukul 10 WIB. Pawaluhon PHD kategorial dohot sermon. PHD kategorial dohot parsermonan di Patupa dung sidung Partangyangan Pamuhai dohot paborhaton mangula ia mamuka sian aris Senin nanaingro 2 Februari 2026. Ras marohata madohoti songon nasomal. Pasiahon ruas napidda. Mamuka minggu sadarion nunga pidda huria keluarga nihala inata Suryani Borunenggolan dohot 2 halak yanak konasida
ruas Sian sektor 12, keluarga Pida Tuhuria HKBP Goting, Resort Onan Runggu, Distrik Pitu, Samosir. Pasapuluhon Parhalado dohok ruas Namar Sahid, Manang Nadi Bagasan pemulihan, Naparjolo Amang Situa Nelson Limbong, perawatan di Rumah Sakit Bayangkara Sian sektor Tolu. Paduahon Inang Dermawan Boru Simajutak, perawatan di Rumah Sakit Royal Prima Sian sektor Sia. Patuluhon Marion Lubat Tobing, perawatan di Rumah Sakit Bunda Tamrin Sian sektor 10 Sada. Paupaton Inang Aprida Pitauli Borusitorus, perawatan di Aliatema di Pasahat Huriata, untuk keluarga Napasahaton sumbangan bunga altar. Napasapuluduahon selamat ulang tahun. Sude Parhalado do ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh. Dohot Parbagason Tuhamu Saluhut Amanami Inanami Parhalado do ruas ni Huria. Mulai siat tanggal 10 siar Januari 2026 saat tanggal 25 Januari 2026 sadarion. Sai diramoti Tuhatta Mahamu di lehok Gajang Niumur. Jala Tuhatta mana masuhamu. Marhite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ulon munabi. Namur ulang tahun godanga 20 alu halak. Na parjolo hala inang Rosmauli Boru Pasaribu. Tanggal lahir 24 Januari 1950 tolu. Umur 70 tahun Sian sektor 4. Dohot napa 20 luhon sahat martua Sitohang. Tanggal lahir 20 Januari 2020. Umur 30 tahun Sian sektor 3. Saya diramoti Tuhatta Mahamu di lehon Gajang Niumur dohot pasu-pasu di hamu diaka ulaon muna. Hatani Tuhatta Madok di Poda Tulu ayat 10 di tangan nasiamu do Gajang Niumur jalan di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Songonima sahat nitikting di minggu tasaderion moliate ma di hutohatta moliate ma di hita saluhutna. Tapuji matuhata hut papungublian sada dohot sadabe mare di maita.
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mga ramoti akati ate dohot pikiran mo na be. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amen. Huria ni Tuhata dihamu aka amanami inanami suasoni nang dongan na posobulong dohot aka yanakon nami sikola minggu. Turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat di buku ni panurirang Hagai biddu 2 ayat sada roh di ayat sia hujahahom madihita ta payut ihut madibagasan rohat tabi padua puluh sada arihon di bulan sipahapitu Roma hatani Jahoba marhite sian panurirang si Hagai songonon Uadok ma tuzi Zerubabel anak nisi Sailtiel pangarajai sian Juda dohot tusitua ni malim Joshua anak ni si Josadak dohot tu pasi-pasi ni bangsoi songonon ise dope siak kamu na mangulu aka nasanga marnida bagas joroon di hamuliaon na parjului hape ahani idahamu di siang gonwaing dahira naswada do dietong rohamuna martibakon parjului ope aleze rubabel pirma toddim ninna Jahoba Pirma dohok toddim ale situa ni malim Joshua anak ni si Josadak. Pirma toddim sadok bangso ni tanoi ninna Jahoba. Jala dak dati hamu mangula ai ahu do dongam muna ninna Jahoba Zebaot. Ima hatana hupadat toni tu hamu di harurwar muna siam Misir. Nang todiku marsihoho do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar. Ai songonod do hatani Jahoba Zebaot sautik nari nama ulahakuma makkuturi langit dohot tano dohot laut rodi darat. Huturokuma dohot saluhut akabang soparbegu. Jadi Roma hasudungan ni rohani saluhut akabang soparbegu. Jalagohan gohakuma joron hamuliaon ninna Jahoba Zebaot. Ahu do napuna perak jala au napuna sere ninna Jahoba Zebaot. Jadi gumodang ma hamuliaon ni joro parpudio siap parjoloi ninna Jahoba Zebaot. Jala di hajongjonganon lehonokku do hadameon ninna Jahoba Zebaot ima saha niturpuki heado rahita mangalang martabak manis donganna tes manis jimolo nipangan parjolo martabak manison dungi ni inum tes manisi bohado hira-hira gabe mago do dai ni tes manisi kan ido nang pemolo parjolo ta inum tes manisi dungi tai talang martabaki dungi ta inum muse tes manis ikom mago do dai ni tes manis natonggi manaili hita dopak pudi marnida hinatonggi ni parngoluota di partikian nasalpu jaido makana manginang parngoluotaon dibahas songosor hani padati marnak kok tuat ikom marputar sipata ikot dayod do napaet dayon natonggi
dang ikos say dayot torus natonggi buasa molo natonggi do torus dayot ta natonggi sa diri pe boy do gabe dang tonggi be dihita. Jadi ini hukum psikologi. Ketika kita terus menikmati sesuatu yang manis, maka kita juga pada akhirnya tidak akan merasakan yang manis itu dengan rasa manis. Amang dohot tamuinang na hinaholongan, jisongon na hudok na kaning sipata magodo parngoluotta na tonggi na nuaingot tadalani hinorhon ni nasay manaili hita do pakpudi marnida hinatonggi ni parnguluotta di partikian na salaun. Jadi om mananiguaran dengan istilah depresi nostalgia. Jadi ada orang-orang yang bernostalgia akan masa lalunya, tapi justru menimbulkan depresi kehidupan bagi dia. Kenapa? Karena dia terlalu memiliki kerinduan yang berlebihan terhadap apa yang dia alami di masa lampau, sehingga membuat dia kehilangan makna dari kehidupannya di masa sekarang, dan bahkan dia tidak mampu menikmati apa yang sedang dia jalani pada saat ini. Ciboy do mulak tupudi marningot hinauli ni parngulota di partikian nasalpo. Tapi jangan lupakan bahwa kita tidak sedang kembali ke belakang. Jimaol do amanginang molopola sanga masuk kita tu depresi nostalgia. Buasa halak na mengalami depresi nostalgia dakya sabas dihilala ibana nguluna. Digijang ni Wemer donya gajina, anggo Wemer ni Medat 3,8 juta gajina sebulan. Alay ala nokya di jalo ibana gaji 10 juta sebulan, ganuk majalo gaji ibana dakya lasrohana 5 juta do gabi inna. Kenapa? Karena dia terus mengingat gajina nasi 10 jutai. Bahkan olo do hala na mengalami depresi nostalgia on, gabe songon naleas mernida pasu-pasu na jinalonai. Di sukun halak sedia gajim nason bewelga doate dungi Roma ibana musia madok ay terus sedia meda bah ay ngani jalo salilingon naso gabe inna. Jadi orang-orang yang mengalami depresi nostalgia, dia akan mengkerdilkan berkat Allah yang dia terima di tengah-tengah kehidupannya, sekalipun sebenarnya itu tidak kerdil. Songon nahudok nak kaning balgado alay ala nokya dihilala ibana no balga siadi gabe met parnidaan na marnida na balga na sadai. Napadua ho namanginang ahado bahaya ni depresi nostalgia gabe say tubuh kekecewaan di tonga-tonga ni parngulota alanyaha ala gabe tubuh pakilalaan pangarajumion songon naso mangula debata dopak dirina. Jadi dia membandingkan najolo dappola songono nau gogona mangula ale dapot tu do nason inna hape sonari soina mapwang lojana hape holan nasod do dapot tu nabuharo naing tuhanon naso diida do songot dia pangulak kunai. Pada akhirnya orang-orang yang mengalami depresi nostalgia ini akan melihat bahwa Allah tidak bekerja di dalam kehidupannya. Dungina mangihu tamanginang ahado bahaya ni depresi nostalgia na patuluhon gabe mago mahadameon siat tonga-tonga ni ngoluna. Karena yang pertama dia tidak pernah puas, lalu yang kedua dia selalu merasa kecewa. Sukacita berubah menjadi sungut-sungut, ucapan syukur berubah menjadi sebuah keluhan. Jadi terkadang damai sejahtera yang ada di dalam kehidupan kita ini hilang
bukan karena kita tidak mendapatkan apa-apa, tetapi karena kita terlalu fokus melihat ke belakang. Najolo, najolo, najolo. Ujungna na sinwaingon, na nidalanan na nanwaingon, hurang ma dihilala ibana. Hurian itu hata dihamu akka amanami inanami, ido na masa di bagas 40 tahun. Bangsa Israel sedang terjebak di dalam kenangan masa lalu. Jadi konteks ni turpukon baru mulak dope bangsa Israel sian habuangat Babel. Dung 70 tahun nasida terbuang tu Babel, di palua de batama nasida marhite-hite tangan di bangsa perbegu. Jadi mereka kembali ke kampung halamannya, tentu dengan suatu harapan yang penuh sukacita. Mula nama hita tuhutatai inna kabangsoi. Anggo di bayangan ni nasida Mekel akalas ni roha nama duksaha di hutana. Ala memang di tahun 527 sebelum Masehi, di pembuangan periode yang ketiga, bangsa Babel meluluh lantahkan semua bait suci Allah. Puasa. Allah memang dirajumi bangsa Israel do, bagas joro ni debata na jongjongi, ido hataridaan ni debata na miyat di tonga-tonga ni bangsa Israel. Jadi pikiran ni halak Babel hati-hai molo disegai bagas joroi, gabe tubuh masada pangarajumiyot di bagas kadirion ni halak Israel, pabuwa nunga ditadikot debatabe bangsoi. Jidung mulak na sida di idama nga sega be bagas joroi. Dungi amang inang marnidai malalama ate-ate niak ka bangso Israel. Jalatung tangis do nasida tarilu-ilu. Ala dirajumi bangsoi do dang mia bede bata di tonga-tongata. Amang dohot taminang oddo luar biasa ni bangso Israel. Molosega bagas joro di nasida, Pitor somararti bahagia dia di nasida. Apapun tak ada lagi nilainya bagi bangsa Israel. Alanyaha ala debatado rupani naum marga di hilala bangsoi. Jadi daku boto hita boha dang binoto buha pakilala atta molodang rohita sehali tu bagas coro ni debata. Osada perenungan do dihita manginang anggo bangso Israel pitorso mararti do dihila lebana. Dakku boto hita. Bohado hita molodak roh sehali tu bagas coro ni debata. Jiang goin narohaku songo bangso Israel om mania pakilala atta. Holas soro hita sehali pitorso adong bertina nasingi. Asa boha, asa memang gabe tarbobak kita jala tarjou songon bangso Israel nalaho bongot tu bagas joro ni debata. Alanido amang inang gabe disakapi bangsoi marupani dinalaho pajongjokon bagas joro ni debata, dinalaho pauliulihon pature-turehon bagas joroi. Alai dung mardala 3% pembangunan ni di ida bangsoi marupani dang apalah songon bagas joro na parjoloi baga ni bagas joro na paduahon na pinauli ni bangsoi. Jadi mereka menyimpulkan arang pason tiki na pinaringgan ni si Salomo songono do balgana hape natapain na soddo ahurang do baga na maribakon na bin. Jadi amang inang mereka mengalami nostalgia, depresi nostalgia, membandingkan bait suci yang dibangun oleh Salomo dengan yang mereka bangun. Hinorhonion gabi marungut-ungut mabangsoi. Adang taktik kosi. Ala hurang do baga natong lo masih tak pola tapatorus dak polo tatorus soni. Tapasobu masongoni. Ujung namang inang pembangunan bait suci itu dihentikan oleh orang-orang Israel. Ala boha
ala dirajumi bangsoi gabe songon na marisuang do na paulihon bagas joroi. Parcuma dulu jahita, habedang boy terbaik kita songon baga ni bagas joro na parjolui. Ido makana manginang didok panurirang, ido makana didok diayak tolui, gabe hirana suada dietong rohana sida. Di bahasa Indonesia dikatakan seperti tidak ada artinya. Jadi pada akhirnya pembangunan bait suci ini berhenti di tahun 520 maun sebelum Masehi. Alai diuduti mamuse pembangunan non sekitar di tahun 430-an sebelum Masehi. Di sima baru muse sidung bagas coroi. Alanido amanginang gabe Roma panurirang hagai dinalaho pasahaton hatani debatatu tonga-tonga di bangsoi. Parjolo sahali didok si hagai ma tu bangsoi pirmatodim ale Zerubabel, pirmatodim ale Joshua, pirmatodim ale pasi-pasi ni Israel, jala dati hamuma mangula ai ahudo dongan muna ninna Jahoba Zebaot. Dung ini dok mamuse songon nang hupadaton uju haruar hamusia Misir todikku marsihohot do jongjong di tonga-tonga muna. Dung ini dok ibana mamuse laho paposor rohani bangsoi unak kamu mabiar. Huturokku madohot salhut bangso jala gohakuma joroon hamuliaon. Ai ahuruna puna perak doh sere jadi gumodang mahamuliaon ni joro parpudion sian parjoloi jala lehonok kuma hadameon. Hurian itu hata nahina holongan di bagasat Tuhata Yesus Kristus pirmatodim jala dati mangula. Sipata manginang masa do dihita songon na dipakilalahon bangso Israelon. Sipata boy do gabe tubu pakilalaas songon na marisuang tahilala nang taulahoni hinorhon niyaha. Udo nakaning hinorhon na say mulak kita tupudi songon bangso Israelon. Jadi sering kali kita itu terjebak di dalam satu bingkai kehidupan yang kita anggap sempurna, yang selalu kita jadikan sebagai tolak ukur sebagai sebuah keberhasilan, sehingga membuat kita menutup mata terhadap hasil kerja yang lain. Gabe magolas ni roha di tonga-tonga ni ngolutta makalason pasu-pasu na adong dihita di partikian sinuaingon. Jongjong do bagas joroi di bahen halaki. Alai holanido dang ubagak siap bagas joro na parjolui. Gabedang olo benasida patoruson pembangunan ini. Amanginang nahina holongan, kalau kita terlalu fokus kembali ke belakang, kita akan terjebak pada berhala kemuliaan masa lalu. Simolo saya marningot tita do Pak Pudi, ipe boy do gabe berhala dihita. Najulu, gabi saya songoni hita terus. Gabi holip pernida atta marnida pasu-pasu ni dibata natajalo. Jadi jangan terjebak di dalam berhala kemuliaan pada masa lampau, karena itu akan membuat kita kehilangan rasa syukur dan atas kemuliaan pada masa kini yang sedang kita jalani. Jeido bahaya namanginang moloholas sada sudut pandang dohita marnida hinauli ni parngoluanon gabe somararti biak kana asing. Ya mungkin ada titik di mana kita pernah merasakan sesuatu yang begitu manis dalam kehidupan kita. Tapi persoalannya Bapak Ibu, perjalanan hidup kita ini tidak berhenti di satu titik. Tetapi kita harus terus berjalan marhusor dohita jala mardalat dohita di partikian tu partikian na asing. Jadi jangan bayangkan engkau akan berdiam
di satu titik. Dan titik-titik yang akan kita jalani itu semua memiliki cerita yang berbeda. Semua titik itu akan membawa ceritanya masing-masing. Jibu ido sonari las ari mohop sogo tudan sogo nai, itu artinya Bapak Ibu, tidak ada yang menjadi satu ketetapan di dalam kehidupan ini. Tak salah molo makirip pita dihinauli ni parngulota na sa laon, gak salah. Tak salah molo martangiak kita baem matuhan songon partikian naujui. Tapi jangan pernah membuat kita menutup mata sehingga apa yang kita terima pada hari ini seolah-olah menjadi tidak ada artinya. Bamoloi narapo tasadari bayi mata halason. Ido nanaing didok turpuko na manginang. Jimolo didok nak kaning pirmatodim jalada datima mangula. Jimolo moru penuaing na sinarim siap partikian na salpu dak dati mangula. Jimolo moru pekirawan ni geleng mi siap bulan na salpu dak dati majalo. Ido unang. Unang gabe moru las dirham. Ya molo ditongos 500.000 bulanon na tak mulani 1 juta. Batoe ma. Imaja na dapat. Amang dohot tamu inang na hinaholongan molo mek penuaing narapota dak dati mangula. Pirmatodim jalada dati mangula ay ahudo dongam muna inna debata sebaut. Sada na marga siyang ngulu natalalanion satikos na manginang dakkolas soal pasu-pasu natadapot. Tapi sesuatu yang paling berharga dalam kehidupan ini adalah soal jaminan Allah yang akan senantiasa menyertai kehidupan kita. Ido makana idok debata sebaut di bagasa turpukon dak dati mangula ay audo dongam muna. Jadi ido amanginang na dipaingo turpukot tuhita manang na dia penuaing nadapok mu ingok ma disido debata rapoko jalarak mangula do ibana rapoko. Jayod do esensi ningolu amanginang ketika kita mampu menemukan tangan Tuhan yang terus bekerja di tengah-tengah kehidupan kita, maka kita akan menemukan makna dari sebuah kehidupan. Dungi di dokma di bagasan ayat siai, jala hajong-jonganon lehonok kudo hadameon. Kedamaian bukan soal seberapa banyak berkat yang engkau terima, tapi kedamaian hidup itu soal seberapa mampu engkau menemukan Allah di tengah-tengah kehidupanmu yang terus bekerja dari masa lampau, hari ini, dan di hari yang akan datang. Cia manginang molo mek penuaing nadapokmu maribakon naselauni dok matu bagas sedirim mangula do debata do pakau dan gabe macoho tibana manarihong ngoluku bamungkin imajo. Itulah warna yang diberikan Allah pada kita. Jadi nanaing dohonok kutuhita, jangan pernah menyerah atas kehidupan ini, walaupun hidupmu, sekalipun hidupmu tidak seperti dulu. Ya mungkin hidup kita tidak seperti dulu amanginang. Alai ingot ma, Allah yang dulu itu adalah Allah yang sama pada saat ini yang terus menyertai kehidupanmu. Bagaimana dia menyertai kehidupanmu di masa lampau, hari ini juga dia sama dengan penyertaannya menuntun kehidupanmu. Amin. Iya. Jadi molo didok di bagas saturpukon dak dati mangula ketimbang mulut yang mengeluh, lebih baik jari jemari yang bergerak. Ketimbang hati yang bergumam mengomel,
lebih baik kaki yang melangkah menapaki perjalanan kehidupan ini. Amang dohot tamuinang namangi hukma di ayat pitu ro di ayat onom ro di ayat sia didok donak kaning saotik nari nama ulahakuma makuturi langit dohot tano dohot laut ro di darat. Dugi di ayat sia didok di ayat walu didok ahu dona puna perak jala ahu na puna sere ninna Jehovah Zebaot. Di ayat sia di paujung jadi gumodang ma hamuliaun di joro parpudi sian joro parjului. Bapak Ibu saudara-saudari, ini sebuah penguatan yang begitu luar biasa. Ketika kita sedang menjalani tidak seperti yang kita harapkan. Name met dapok ta naotik dapok ta. Satikos nadang nasomangula debata didok na kaning di ayat onomi saoti nari ulahakuma makuturi langit dohok tano dohot laut. Bayakon langit dohok tano dohok laut dohok darat. Jadi ini sebuah jaminan bahwa Allah sedang mempersiapkan sesuatu yang jauh lebih besar dari apa yang sedang kita pikirkan. Jadi odo sada pos ni roha di hita manginang molo humurang pe di hilalaho na jupang di tonga-tonga ni ngulum dokma na lagi mangula do de bata para dehon na daw no balga sian na pikiri jaladok masongon na nidok ni turpukon di partikian na binuhul ni demata ikon ulahan ni demata dinalaho makuturiaha makuturi parnguluku ay jupang madiaw daw no balga nanaing pasahaton ni demata di tonga-tonga ni nguluku. Amanginang jangan terlalu fokus pada kehidupan masa lampau. Kenapa? Sebaik-baiknya kehidupan kita di masa lampau, Allah sedang mempersiapkan yang jauh lebih baik dibandingkan itu di masa yang akan mendatang. Asaunang sayholan na mula tupu di ita, alay manatap daw dopak jolo, ay di joloanipe nunga di parade de bata, sude akka naumuli didok nakaning jala gumo jadi gumodang mahamuliaun di joro parpudi sian na parjului. Jadi Bapak Ibu saudara-saudari, mari molo didok di bagasa topik ni minggutta Jehovah mangalehon hadameon, temukan kedamaian di setiap titik kehidupanmu. Jangan biarkan itu hilang. Nikmati apa yang ada saat ini sembari engkau menantikan apa yang sedang dipersiapkan Allah untuk engkau nikmati nantinya. Amin. Simolo marhaci penwaiko di bagian lengmi dokma mangula don waing de bata mangarari marhite geleki haduan jupang do diau nasonang akalas ni roha. Amin martangi yang mahita. Moliate maali Tuhan Jehovah di bata amanami di paingotodo hami merningot jalamak kilalahon padonganiommu didoko di bagas sesadariot tuhami ayahu dodongammu pirmatodim dati mangula unakko mabiar bolong ma biar ni rohasia kami margogo mahami Tuhan dinalaho mangalaka madalani hari-hari nami ay debatado dongan nami moliate ali Tuhan dihatam napahoton haporsiaon nami Jehovah debata amanami pasu-pasu mahami salhutna
dinasaragam ni parnguluan nahubulus sami asa margugo totok kami. Ramotamu mahami Tuhan, dinalaho magkaiso nakkaarsa ni roha, jupang makalas ni roha dihami marhite-hite akka naniula di tangan, marhite-hite akka yanakon, marhite-hite akka naniuli na dinggan na pinaradem pinasaha mo Tuhami be. Moliate mali Tuhan ramoti ma ruas ni huriam hakabipe cinta damayon. Ngulu namiot Tuhan pos di bagasako. Jala margogo hami Tuhan mardalan rapoko. Topaw mo ma Tuhan rohanami gabi roha na sa totong mga sahod dohot mangodihot diri nami do pako. Topaw mo makayanakon nami Tuhan gabi anak na burju, anak na hasea haduan. Mabuan las di roha pasu-pasu di hami sa luhuna. Ramoti ruas ni huriam Tuhan na dibagas sa parsahiton, malum mabahenom mo. Marhiti-hiti akka pangubati, ubat ng akasipanganon. Alay jumulo ma Tuhan, lehonom mo. Las ni roha dibagas sa dirina, asa tanggal sa luhuna, akaarsak na madodo ni hinorhon ni parsahitoni. Ramoti ruas ni huriam Tuhan na marulang tahon dibagas sa sabinggon. Ajari na sida mamilangi ari-ari na. Argasi tutudo partikian na pinasaha mo. Molo saha dibagas sa sadaryon. Lao paingoton, hodo de bata, na manugihom manugunugu, dohot na mangiring-iring laka ng pardalanan ning uluna. Pasu-pasu mahuriamot Tuhan, dia ka program dohot rencana kerja, naung diputuson di rapot huria, udutan nami ma Tuhan mangulahoni. Gabe pasu-pasu mahuriamon, tu saluhut ruas di huriam dohot akan na di humaliang na. Pargogoy hami akka parhalado ni huriam. Suasoni ng ruas ni huriam asarap pami Tuhan. Mga lihor roha do pikiran nami lao pature-turehon akka pagkubasyon na dong ditunga-tunga ni huriami. Se samado sa dohot pangalosyan nami. Marite Jesus Kristus Tuhan nami martangi kami tuho. Amen. Marite hita siya bukwede nomor 490 sadaro duduk na hut papungupilian na paduahon.
Dehon ayak na magihu jongjong mahita. Tatangnya ko mapiliata ale de bata ama nami na di Bandua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa uli basa na mauliutus hupasahat tami ma siyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na utus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulon harajom mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami kudang ni sileon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nile manami na di Bandua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajammu say saut malomoni roham di Banua tongaosongon na di Bandua Gijang lehom matuhami sadarion hangoluas siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Selamat hari Minggu manihita horas.